toutes et à tous. Dans la vie, il y a des jours où l'on attend avec une impatience et une émotion particulière. Pour les étudiants de l'UFAR, aussi bien que pour leurs parents, la cérémonie de la remise des diplômes est un de ces jours. Բարի երեկո բոլորին. Տարվա մեջ կան օրեր, որոնց մենք սպասում ենք անհամբերությամբ եւ հուզմունքով։ Հայաստանում ֆրանսական համալսարանի ուսանողների եւ նրանց ծնողների համար այդպիսի օրերից մեկը դիպլոմների անձման արարողությունն է։ L'honneur d'animer cette belle cérémonie appartient à nous, étudiants de la troisième année de la faculté de marketing Yevolkoar d'Astarnia et étudiants de la troisième année de la faculté de droit Marianne Tartien. Եվ այսօր այս գեղեցիկ կարողությունը բարելու պատիվ ունենք մենք։ Իրավաբանական ֆակուլտետի 3-րդ կուրսի ուսանողուհի Մարիամ Դավթյանը եւ ես մարքեթինգի ֆակուլտետի 3-րդ կուրսի ուսանող Գևորգ Բաղդասարյանը։ Nous remercions le président du conseil d'administration de l'UFAR, monsieur Arthur Bardassarian, qui a sa contribution particulière dans la fondation de l'UFAR. Շնորհակալություն ենք հայտնում Հայաստանում ֆրանսիական համալսարանի հոգաբարձությունների խորհրդի նախագահ պարոն Արթուր Բաղդասարյանի, ով իր մեծ ավանդն է ունեցել համալսարանի հիմնադրման գործում։ Nous avons l'honneur d'inviter sur cette scène le président du conseil d'administration de l'UFAR, monsieur Arthur Bardassarian. Շնորհավորական խոսք ասելու համար պատիվ ունենք բեմ հրավիրելու Հայաստանում ֆրանսիական համալսարանի հոգաբարձությունների խորհրդի նախագահ պարոն Արթուր Բաղդասարյանի։ Սիրելի ուսանողներ, հարգարժան ծնողներ, հարգելի պարոն դեսպան, թույլ տվեք ջերմորեն ողջունել բոլորիս այս գեղեցիկ միջոցառման կապակցությամբ։ Chers étudiants, chers parents, monsieur l'ambassadeur, permettez-moi de féliciter nous tous à l'occasion, à cette belle occasion. Քիչ առաջ ավարտվեց Հայաստանում ֆրանսիական համալսարանի հոգեբարձությունների խորհրդի նիստը եւ մենք անմիջապես ժամանեցինք աշխատանքից եւ ուզում ենք ձեզ ասել, որ մենք քննարկեցինք համալսարանի հետագա զարգացման ծրագրերը, հնարավորությունները եւ մեր ընդունված կարևորագույն որոշումներից մեկը թերևս այն է, որ ֆրանսիական համալսարանը ապագայում եւս վստահ քայլերով առաջ է գնալու եւ մենք այսօր նաեւ Հայաստանում Ֆրանսիայի նորանշանակ դեսպանի առաջարկությամբ որոշեցինք, որ այն այսօրեք ունենա նաեւ տարածաշրջանային ուրեմն նշանակություն և Հայաստանում ֆրանսիական համալսարանը իսկապես իր կայուն տեղը կունենա ոչ միայն ունի արդեն ոչ միայն Հայաստանում, այլ այդպիսին ազդեցություն կունենա նաև մեր տարածաշրջանում։ Nous arrivons ici après notre réunion du conseil d'administration de l'UFAR où nous avons décidé des questions du développement ultérieur de l'université et ce qui veut dire que l'université aura une dimension non seulement nationale, mais aussi régionale dans le futur. Սիրելի շրջանավարտներ, հարգարժան ծնողներ, հաջորդ տարի մենք նշում ենք ձեզ հետ միասին Հայաստանում ֆրանսիական համալսարանի հիմնադրման 15-րդ տարին։ Այս 15 տարիների ընթացքում մենք վստահաբար կարող ենք ասել, որ մեր շրջանավարտների ավելի քան 90%-ը այսօր աշխատում են Հայաստանի պետական և մասնավոր հատվածում, նրանցից շատերը հասել են շոշափելի հաջողությունների և վստահ եմ, որ այսօրվա մեր շրջանավարտները նույնպես շատ կար ժամանակ անց իրենց տեղը կգտնեն մեր երկրի պետական և մասնավոր հատվածի տարբեր ուղակներում։ Chers étudiants, chers parents, l'année prochaine, nous allons célébrer le 15e anniversaire de la fondation de l'Université française en Arménie. Et je me félicite de vous annoncer que plus de 90% de nos diplômés ont pu trouver des emplois dans le secteur privé et public de l'Arménie.
je suis certain que vous non plus, vous n'allez pas tarder de trouver votre place et d'enregistrer des réussites significatives dans votre carrière future. Ֆրանսիական համասարանի շրջանավարտները ես դասում եմ հպարտությամբ ոչ միայն իրենց ընտանիքների հարստություններն, այլ նաև մեր երկրի հարստությունը, որտեղ պատրաստում է մի սերունդ, որը կիրթ է, գրագետ է, հավակնոտ է, հետապնդում է կոնկրետ խնդիրներ, նպատակներ եւ անպայման հաջողության է հասնելու։ L'université française forme, et je le dis avec fierté, une génération qui peut être non seulement la richesse de leur propre famille, mais aussi de l'ensemble de la nation, puisque c'est une génération qui est instruite, qui est ambitieuse et qui sait où elle va. Ձեզ կյանքի ճանապարհ, այս գուհ ավարտելուց հետո ձեզ ցանկանում եմ, որպեսզի դուք լինեք ամուր, համարձակ, լինեք նոր մտածողության տեր մարդիկ, կարողանաք շնասնել մեր հայրենիքը, շնորհակալություն։ C'est avec un grand plaisir que je salue tous les étudiants, votre famille, ainsi que le corps enseignant de l'université. Et vous allez devenir la fierté de notre pays et faire prospérer notre pays. Je vous remercie. L'UFAR a toujours bénéficié de la participation et du soutien apporté par le ministère des Affaires étrangères français et par l'ambassade de France en Allemagne. C'est avec un profond sentiment de reconnaissance que nous invitons sur cette scène l'ambassadeur de France en Arménie, M. Jean-François Charpentier. Chers étudiants et étudiantes, chères familles qui accompagnaient les étudiants, chers amis des étudiants, chers amis de l'Université française en Arménie, en tant qu'ambassadeur de France récemment arrivé ici, je suis particulièrement heureux. Որպես վերջերս Հայաստան ժամանած դեսպան, ես հատկապես ուրախ եւ երջանիկ եմ։ Ce soir parmi vous, à l'occasion de la cérémonie annuelle de remise des diplômes. Դիպլոմների շնորհման այս ամենամյա տոնակատարության արդիվ. C'est un moment important dans la vie de l'université française en Arménie. Ça շատ կարևոր պահ է ֆրանսիական համալսարանի կյանքում. Qui se réunit pour fêter la réussite des étudiants, votre réussite. Chacun et chacune d'entre vous doit ressentir à l'heure actuelle un moment fort, un ressentiment fort. Au moment de recevoir son diplôme, un double diplôme, français et arménien, j'insiste beaucoup là-dessus. Կրկնակի դիպլոմ ստանալու արդիվ ֆրանսիական եւ հայկական եւ ես ուզում եմ ընդգծել այս փաստը։ Qui sanctionne un parcours d'études réussi et prometteur. Որը հանդիսանում է հաջողված եւ խոստումնալից ձեր ուղու ամփոփումը։ J'imagine qu'il y a en vous fierté, joie et regret de quitter cet établissement. Կարծում եմ, որ հիմա ապրում եք հպարտության, ուրախության, նաև ափսոսանքի պահեր այս հաստատությունը թողնելու արդի։
et peut-être même un peu d'appréhension à l'idée de quitter la vie étudiante. Pour entrer dans la vie professionnelle. C'est effectivement un grand moment dans le chemin de la vie, et ça, je dois dire que à titre d'expérience personnelle, je peux vous dire que c'est très important. Mais l'université dont vous sortez aujourd'hui, vous a préparé au mieux à une insertion professionnelle réussie. Faut-il rappeler que 85% des diplômés issus de l'UFA, depuis un peu plus de 10 ans, travaillent en Arménie. Et à des niveaux de responsabilité élevés. 70% de ces diplômés de l'année trouvent, après l'obtention de leur diplôme, un travail dans le secteur professionnel arménien pour lequel il a été formé. Et j'insiste, les 70% trouvent dans les 12 mois qui suivent son diplôme. L'université française en Arménie bénéficie d'une image d'excellence. Mais elle ne se contente pas de ses bons résultats. Elle sait évoluer et s'adapter pour répondre aux besoins économiques de l'Arménie. Comme en témoigne l'ouverture à la rentrée 2014, comme vous le savez, d'une nouvelle filière banque-assurance. Mise en œuvre en partenariat avec l'Université de Lyon 3, l'Université Jean Moulin. Dont je salue le président qui est ici. Partenaire historique et privilégié de l'Université française d'Arménie. Cette filière connaît un réel succès. Tant auprès des étudiants qu'auprès des entreprises du secteur prêtes déjà à les recruter. Je me félicite aussi que l'université ait mis en place à cette rentrée, un cours préparatoire à l'entrée directe des étudiants au niveau master. Ce cours permettra d'accueillir dans de bonnes conditions, et en particulier avec une parfaite connaissance de la langue française, des étudiants issus d'autres universités d'Arménie. Այս նախապատրաստական դասընթացների շնորհիվ այլ բարձրագույն հաստատություններ ավարտած շրջանավարտներ, բակալավրեր կարող են ֆրանսերենի գիտելիքներ ձեռք բերելով հիանալիորեն ներգրավել ֆրանսական համալսարանի մագիստրատուրա. La professionnalisation des études passe bien évidemment aussi par le développement de l'esprit de création d'entreprise. Անշուշտ ուսումնառության մասնագիտացումը professionnel d'Arnal, naïf artahetfume, zernalkutuneri stertzman. Je me réjouis à ce titre que l'UFA Junior Entreprise, mise en place au printemps 2014, attire de très nombreux étudiants
Ուրախությամբ ուզում եմ նշել, որ 2014-ի գարնան ներդրված ՖԱՂ Junior Entreprise ձեռնարկությունը արդեն մեծ հաջողություններ ունի. Et qui ont motivé, qui apprennent à mieux connaître le fonctionnement des entreprises et à répondre à leurs demandes. Այստեղ պատրաստում են ուսանողներ, որոնք շատ պատկերացնում են ձեռնարկությունների շահագրգռությունները եւ կարողանում են արձագանքել նրանց պահանջմունքներին. Vous l'avez peut-être suivi, vous l'avez même très certainement suivi. La visite du président de la République en Arménie en mai de la République française, François Hollande, en Arménie en mai 2014. A souligné toute l'importance de l'économie pour le renforcement des relations franco-arméniennes. Նախագահը ընդգծեց տնտեսության զարգացման կարևորությունը երկու երկրների միջև հարաբերությունների զարգացման հարցում. C'est l'un des objectifs principaux de ma mission ici. Եվ իմ հիմնական առաքելություններից մեկն այստեղ հենց դա է. L'UFAR, établissement de haut niveau, exceptionnel par sa structure et son organisation pédagogique. Ֆրանսիական համալսարանը, որը բացառիկ է եւ բացառիկ է իր ուսումնական ծրագրերով եւ իր կառուցվածքով, constitue un atout formidable et un vecteur particulièrement important pour le développement de ces nouveaux liens économiques entre nos deux pays. Հրաշալի հաղթադուկ է հանդիսանում եւ հրաշալի գործոն մեր երկու երկրների տնտեսական զարգացման ճանապարհին։ Je forme le vœu que l'Université française d'Arménie continue à former des jeunes garçons et des jeunes filles qui trouveront leur place dans la société arménienne, dans l'économie arménienne et qui ainsi accompagneront l'Arménie dans son essor économique. Եվ կուրեք ցեն Հայաստանի